Nyob zoo rau sawv daws, nyob rau lub sij hawm no ces kuv yuav los qhia phwb ntham me ntsis nyob rau hauv Active Trading hauv no tias nws zoo li cas, thiab koj yuav trade mus tau zoo li cas, thiab thaum koj xam maj los tshiab tshiab lawm es koj yuav tsum pauv dab tsi mus rau dab tsi, thiab koj yuav tsum nkag siab dab tsi ua ntej tso. Ces kuv yuav los qhia txog phwb ntham me ntsis kom peb sawv daws kom ho sib nkag siab, thiab cov nyuam qhuav los tshiab los kom thiaj li tau taub thiab ho nkag siab me ntsis hais tias Active Trading ne nws zoo li cas na. Thaum uas koj xam maj tau Active Trading lawm ces nws yuav zoo li ntawm no na yom. Nws yuav pom nab taab zoo li ntawm no, txawm yuav nyob rau hauv xov tooj hauv com los yeej zoo ib yam nkaus na yom. Tiam sis tsuas yog hais tias nyob rau hauv xov tooj ces nws yuav pom nab cov me lawm, thiab nws yuav tsis pom dav thiab pom loj zoo ib yam li ntawm no. Nyob rau ntawm no ces yuav nyob rau hauv com ces nws yuav pom loj loj thiab dav dav zoo ib yam li ntawm no. Ces zaum no na yom, thaum uas koj xam maj tau los lawm ces koj yuav pom cov no na yom, pom cov no tshwm sim nyob rau hauv koj lub xov tooj. Ces thaum koj xam maj tau li ntawm no lawm ces txhais tau hais tias qhab tos thib ib na yom. Thaum koj xam maj tau nws pom li ntawm no ces yog qhab tos thib ib os. Qhab tos thib ib ces nws xam leb lawm, xam leb lawm qhab tos thib ib na yom. Tseem tshuav qhab tos thib ob xws li tus laj hab na yom, lawv hu tias laj hab xoom FA, uas yog tus laj hab koj yuav tsum tau taab thaum uas koj nkag los rau hauv lab npab hauv no koj thiaj li nkag tau, thiab thaum koj rho nyiaj los thiaj li rho tau a. Nws yog ib tug laj hab uas tseem ceeb heev a. Nws yog ib tug laj hab uas lawv hu tias tus laj hab rho nyiaj los kuj yog, thiab tus laj hab uas poob kas koj tus Active Trading ntawm no kom tsis txhob muaj neeg nyiag nkag los tau rau hauv Active Trading hauv no, thiab los muab koj cov nyiaj hauv no trade thiab los muab koj cov nyiaj hauv no rho tawm na. Nws yog tus laj hab uas poob kas koj cov nyiaj thiab poob kas koj lub Active Trading ntawm no kom tsis txhob muaj neeg twg nyiag nkag los tau thiab rho koj cov nyiaj tawm tau dhau ntawm koj tus kheej lawm a. Ces lawv thiaj li muaj tus laj hab uas xoom FA na yom. Tus laj hab xoom FA ntawm no ces koj mam li mus taab nyob rau koj lub xov tooj xwb na yom. Ces nws yog ib tug uas tseem ceeb heev a, tsis txhob pub leej twg paub na yom. Txawm tias lawv paub los koj muab taab laj hab rau ces lawv yeej nkag tsis laib a. Ces nws tseem ceeb heev lawm. Ces zaum no na yom, peb los mus nkag rau hauv nws paj dees ntawm na yom. Ces nyob rau uas qhov koj pom khiav khiav li ntawm no no ces lawv hu tias theeb thias na yom, theeb thias. Ces nyob rau uas cov theeb thias ntawm no ces nws yuav khiav khiav mus los los li ntawm no, thiab nws yuav yuav suav vib na yom, nws yuav suav vib 30 vib rau koj li ntawm no na. Zaum no ces lawv kaw lawm na yom, 30 vib ntawm no lawv kaw lawm, ces lawv yuav suav nqis, lawv yuav nqis na yom, 30 vib ntawm no ces thaum nws tas 30 vib ntawm no ces yog tias qhov ntawm no na yom, yog tias 30 vib tim no nws pim zaum no, 30 vib ntawm no tas es qhov niag khiav khiav ntawm no nws tsum rau qhov twg ces nws noj na yom, koj saib na yom, zaum tsum na yom, ok, tsum rau liab na yom, qhov 30 vib tas ntawd nws tsum rau liab ces nws noj lawm na. Ces zaum no na yom, zaum no qhov 30 vib ntawm no rov qab khiav na yom, rov qab khiav ces qhov no nws yeej khiav mus khiav los qhov niag ntawm no na yom, nws yeej khiav mus nce thiab nqis mus mus los los na yom. Ces 30 vib ntawm no zaum no lawv pawj qhov ntsuab ntawm no thiab qhov liab ntawm no ces seb koj yuav mus rau qhov twg na yom. Kas trade ntawm no ces muab hais los nyob rau ntawm kuv tus kheej no na, ces nws yeej tsis txawv ib yam li txoj kev twv txiaj xwb na yom, nyob rau ntawm kuv tus kheej na yom. Tsuas yog hais tias koj yuav tsum muaj paub maiv, muaj koj lub phem hais tias koj yuav ua npaum li cas, koj yuav ua npaum li cas. Txoj kev kas trade ntawm no ces yeej tsis txawv txoj kev twv txiaj xwb, kuv nyob rau ntawm kuv tus kheej na yom. Tiam sis kuv kuj xav tias yog ib qho uas lag luam los yog ib qho thu la kij los yog ib qho txoj kev nrhiav nyiaj a, nws yeej tsis txawv ua txoj kev twv txiaj xwb. Nws yeej tsis txawv ntawd tiam sis yus pom tau tias yog ib qho uas zoo, thiab yog ib qho nrhiav nyiaj los tau yooj yim, thiab nws kuj yog ib qho uas pom tau hais tias yuav tsum tau siv uas qhuam hub thiab qhuam phaj nyas nyas nrog rau qhuam ub thuam ntawm yus tus kheej a. Ces nws yeej tsis txawv ua txoj kev twv txiaj xwb na yom, uas hais txog kas trade ntawm no na yom. Txhua txhua yam kas trade ces yeej tsis txawv ua txoj kev twv txiaj xwb os. Nws zoo ib yam li ntawd xwb kom sawv daws nkag siab na yom. Ces nyob rau ntawm no na yom, cov uas liab liab thiab ntsuab ntsuab ntawm no ces lawv hu tias theeb thias no los mas. Theeb thias, nws yuav muaj xim liab thiab xim ntsuab na yom. Cov uas xim ntsuab ua ntej na, cov niag xim ntsuab li ntawm no na yom, cov niag ntsuab nce nce li no na yom, ces lawv them rau xwb na yom, lawv them rau xwb a, lawv muab them rau xwb no yom. Qhov xwb nws yog qhov saum toj, qhov xwb nws yog qhov saum toj na, them rau heev xwm na yom, them rau heev xwm. Heev xwm yog dab tsi no yom? Heev xwm ces muab hais los ua lus Hmoob ces tias xwm ces yog yuav xwb na yom, yuav xwb a. Yog cov niag ntsuab ntsuab no yuav na yom, yuav. Yog tias xwm na yom, xwm ces yog yuav a. Ho cov niag liab liab na yom, cov niag liab liab nqis nqis li no na yom, nqis nqis li no ces lawv hu tias qhaiv na, yog muag na yom, muag, yog muag qhov qab hauv no na yom, muag qhov qab hauv no a. Ces lawv thiaj muab hu tias thánh thiện heev xwm heev qhaiv no no mas. Thaum uas nce li no rau saum no na yom, qhov nce li no rau saum no na, ces lawv muab hu tias trend khá khứn, nws yog uas muaj heev, hais tias cov neeg uas yuav na yom, cov neeg uas yuav nws coob dua cov neeg muag a. Coob dua cov neeg muag ces nws thiaj li nce, nws thiaj li nce los na yom. Txog saum no ces cov neeg yuav nws ho yuav coob dhau lawm, ces lawv yuav tsum muag a, lawv yuav tsum muag a, lawv yuav tsum muag tawm a. Ces lawv thiaj li muaj muag thiab yuav a. Tiam sis nyob rau hauv kan trade no ces nws muaj peb yam tab laj, ib yam ces yog yam nce no rau saum nqis no, nce no nce no nqis no a. Yam no ces lawv hu tias trend khá khứn na, cov nce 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 li no rau saum no yom, ces lawv hu tias trend khá khứn na yom. Ib co ces nws yuav nqis, ib co nws nqis no nqis no nqis no nqis no nqis no nqis no a. Cov no cov nqis li no ces lawv hu tias trend khá lông na yom. Ho tshuav ib co ntxiv no, ib co ces nws mus li no, mus li no li no li no li no xwb na, ces lawv hu cov uas mus ncaj ncaj tav tav li no lawv tias sideways na, sideways, tab laj sideways na yom, tab laj sideways. Ces nyob rau kan trade no nws muaj peb yam tab laj uas kawm khwv nyob rau tab laj hauv no pub kab tij na yom. Ces nyob rau hauv kan trade hauv no ces nws yeej muaj peb yam tab laj li ntawd no. Ces ntawm no ces yog phwb ntham no me ntsis no yom, thiab koj mus rau saum uas no na, yog koj yog ib tug uas nyuam qhuav los tshiab na yom, ces koj yuav tsum nkag siab qhov saum no. Qhov saum no ces nws yog nyiaj na yom, nyiaj zaug no ces nws yog nyiaj cuav xwb, kuv muab nyiaj cuav los xwb yom. Ces koj taus rau ntawm qhov no na yom, ces yuav pom ob yam li ntawm no los na yom, ob yam li ntawm no los. Yam uas thib ib ntawm no na yom, yam thib ib ntawm no ces yog nyiaj tiag. Koj yuav pom nyiaj tiag koj nkag rau qhov daj daj ntawm no, qhov daj daj ntawm no koj mus rau hauv ces yeej pom koj cov nyiaj tiag nyob rau hauv tias nws muaj li tsis muaj nyob rau hauv tag. Nws nyob rau qhov daj daj ntawm no, qhov nyiaj tiag na yom. Ho qhov qab no yog qhov nyiaj cuav lawv muab rau koj xyaum ua ntej na yom, xyaum kom koj nkag siab lub tab laj ntawm no hais tias nws zoo li cas thiab nws ua zoo li cas, nws tau nyiaj zoo li cas na yom. Ces cov nyiaj cuav ntawm no koj muaj peev xwm coj los siv thiab xyaum ua ntej nyob rau hauv lub tab laj Active Trading hauv no kom koj nkag siab na yom. Ces cov nyiaj cuav ntawm no muab piv txwv ua nyiaj tiag los yeej zoo ib yam nkaus na yom. Yeej zoo ib yam nkaus li nyiaj tiag. Yog tias nyiaj cuav koj coj los xyaum es koj twb trade muaj kam nplais lawm ces kuv ntseeg tau lawm tias nyiaj tiag koj yeej trade kam nplais tau na. Yog tias thaum koj los xyaum cov nyiaj cuav ntawm no twb ua rau koj thab nab thiab koj mab caw koj tus kheej thiab koj muab cov nyiaj cuav 1000 dollar ntawm no na, 1000 dollar ntawm no nws raug yog 20 tawm lab 21 000 dollar ntawm no, tiam sis peb yuav tsis muaj nyiaj los tawm ntau npaum no tib npag na. Kuv hais rau koj hais tias ntawm no mas yog kuv tus kheej xwb, tib kuv kheev pom thiab kheev ua los na yom. Koj los trade nyob rau no kuv hais rau koj hais tias koj tsis txhob tawm mus ib zaug 10 dollar, ib zaug 5 dollar, ib zaug 20 dollar, ib zaug 10 dollar a. Koj sim muab npuaj seb mas, 10 npuaj 5 twb yog 15, 15 npuaj rau 20 twb yog 35, 35 npuaj rau 10 twb yog 45, ok, 45 na yom. Tiam sis koj coj los trade na, koj trade zaum thib ib koj tawm 10 dollar xiav, koj rov qab tawm 5 dollar poob lawm, poob pais 15 a, koj tawm kiag 20, tawm kiag 20, koj trade trade mus rov qab poob tas a, poob pais 45, tsis muaj nyiaj tawm 10 sob, koj tawm 10 poob 10, poob tag nrho yog 45. Kuv hais rau koj tias tsis ua li no na yom, tsis ua li no. Yog tias koj ua li no ces ntev zus ntev zus ces koj yuav tib lob ntau zus ntau zus ntau zus xwb, ntau zus ntau zus xwb na yom. Ces ua ntej koj yuav los trade hauv no no ces kuv qhia rau koj hais tias ib na yom, ib ces koj yuav tsum muaj pheem ntawm koj tus kheej. Pheem yog dab tsi? Koj yuav tsum xeeb koj lub pheem los tias kan trade hauv no ces zoo ib yam li txoj kev twv txiaj xwb na yom. Ces koj yuav tsum tab koj lub paub mais tias kuv yuav tsis tawm ib zaug ib npag na yom. Kuv yuav tsum tab kuv lub paub mais hais tias kuv yuav tsum tawm li ntawm uas 100 dollar, 100 dollar no na yom. 100 dollar raug yog 2 lab tawm na. 100 dollar no kuv yuav tsum teem tib zaug 100 dollar no, es kuv maj mam trade ib zaug no, kuv mus ib maib tawm 1 dollar xwb, tsis txhob tawm ntau ntau. 1 dollar no kuv muaj toob ntug yog 100 dollar, kuv teem tib npag xwb na. Kuv coj los trade ib zaug na, ib zaug no kuv khaws yog 3 dollar, 5 dollar tau ib hnub xwb na. Tau ib hnub xwb, kuv maj mam khaws li ntawm no kom li ntawm uas ib hlis no 30 hnub, ib hlis no muab khuv ntshe kuv tau kam nplais npaum li cas. Koj yuav tsum teeb koj lub phem li ntawd na yom. Nyob rau uas kuv heev pom coob coob leej lawv los trade thiab tsis hais ntawm lawv kiag xwb, ntawm kuv thaum kuv nkag los thawj thawj zaug kuv kuj zoo ib yam nkaus na. Kuv teem ib zaug 10, ib zaug 5, ib zaug 20, ib zaug 5, ib zaug 10, ces ntev zus ntev zus ces nws cia li phab ntau zus ntau zus ntau zus lawm xwb. Kuv tsis cia los teem tib npag ntau ntau xwb na. Lawv cov uas trade muaj kam nplais ntawd mas lawv teem tib npag ntau ntau xwb, lawv teem tib npag ntau ntau kom pho di lawv trade na yom. Lawv teem mas tsuas yog nto pua tawm xwb na yom, lawv tsis teem me me na yom. Lawv tsis teem me me, cov lawv teem me me ntawd mas lawv trade xiam ntau xwb na yom. Lawv teem mas lawv teem tib npag loj loj ces lawv tsum xwb, lawv teem tib npag ntau ntau ces lawv trade kam nplais raws li lawv lub phem los yog lawv lub paub mais uas lawv tau teeb tseg los ces lawv tsum xwb na yom. Xws muab li toob ntug na yom, toob ntug muab los li 500 dollar no, khaws ib hnub 10 dollar yooj yim heev, yooj yim heev. Ces ib hlis no koj twb kam nplais yog 300 dollar, 300 dollar koj hais puas ntau mas kam nplais tias koj khaws ib hnub 10 dollar, ib hnub 10 dollar, 30 hnub ntawd ces no yog ib hlis, ib hlis 300 dollar koj hais puas kam nplais ntau mas, kam nplais ntau heev na yom. 300 dollar no koj muab khib laib tias raug tsawg lab, 7 lab tawm li nkaus ne 300 dollar ntawm no na yom. Ces nws kam nplais ntau heev na yom. Ces koj tsum teeb koj lub phem tias kuv yuav teem npaum li no, es kuv yuav khaws kam nplais npaum li no tau ib hnub xwb. Poob ntau tshaj no ces kuv tsum na. Koj yuav tsum teeb koj lub paub mais li ntawd ne. Li toob ntug li uas 1000 dollar ntawd no, xuab nais tsawg tsawg leej thiaj li teem ntau 1000 dollar xwb na. Xuab nais ces lawv kuj teem li cov uas lawv tsis muaj nyiaj heev ntau no, lawv kuj teem li 200 dollar, 100 dollar paj mas li ntawd na, 50 dollar. Tiam sis uas lawv trade, lawv khaws kam nplais na lawv tsis au ntau, lawv au peb, au peb, au tsib, au 10, au 15, au 20. Yog tias koj au 20 dollar lawm ne koj yuav trade li cas? Peb ntawd koj trade tib zaug xwb yeej kam nplais zoo heev lawm, tiam sis koj toob ntug nws yuav tsum ntau na yom. Txawm tias koj toob ntug me me los koj yuav tsum trade me me xwb. Koj khaws li, txawm muaj tias koj khaws li 20 dollar es koj khaws nyob rau ib hnub na, koj yuav khaws 20 dollar tau ib hnub no. 20 dollar ntawm no yog tias koj muaj toob ntug li 50 dollar na yom, 50 dollar koj muaj toob ntug no, ntug mas yog 50 dollar, koj yuav trade au kam nplais li 20 dollar na yom, ces koj yuav tsum trade nyob rau ib hnub ntawd plaub zaug na yom, plaub zaug los yog tias xya zaug. Yog koj trade plaub zaug, yog koj trade ib zaug yog koj khaws 5 dollar, 5 dollar, 5 dollar, 5 dollar, koj khaws plaub zaug koj coj los npuaj ces twb yog 20 dollar tau ib hnub lawm a. Koj yuav tsum teeb koj lub phem na, teeb koj lub phem kom zoo thiaj li muaj kam nplais os. Ces ntawm no ces yog vib thi kas teeb phem uas khaws kam nplais a, khaws kam nplais kom koj muaj kam nplais nyob rau tab laj a, tsis txhob tiv loo a. Ho yog tias koj yuav teem ib zaug tsib, ib zaug 10 no xwb ces kuv nej nam rau koj hais tias tsum ua ntej, koj yuav tsum tau xwv xam ua ntej a. Koj teem li no ces tiv loo ua, kuv mam ncaws li ntawd na yom. Yog tias zaum no koj teem tsib, ok, koj teem tsib xiam xav 5 dollar ntawm no poob xav, koj poob lawm, kuv yuav teem kom rov qab laib kam nplais qhov uas kuv poob ntawd a, koj teem kiag 10 dollar, teem mus 10 dollar, trade mus trade los 10 dollar poob thiab, au, poob pais lov 15 lawm lauj, xiam pais 15 dollar, 15 dollar 3 xees tawm lawm, poob pais 15 dollar lawm 3 xees tawm lawm, teem kiag 30 dollar suab los trade kom laib kiag qhov 15 dollar ntawd seb. Koj teem kiag 30 dollar coj los trade, trade mus trade los 30 dollar no poob mus kiag lawm thiab. Au, 30 dollar diam nkaus lawm, 30 dollar 6 xees tawm diam nkaus, ub, poob mus 9 xees tawm lawm, yuav txog 1 lab lawm lam. Ub, yuav li cas as? Koj muab koj cov lub uas koj trade poob ntawd 30 dollar poob ntawd thiab 10 dollar poob thiab 5 dollar poob, npuaj mus npuaj los 45 dollar, koj poob 45 dollar, poob mus 45 dollar lawm. Ob peb hnub koj rov qab, ub, yuav ua li cas mas, rov qab tawm ntxiv, tawm 100 dollar, tawm 100 dollar, coj los trade kom kam nplai qhov kuv poob mus 45 dollar ntawd. Ok, 45 dollar koj tib lob mus, koj coj los mus trade, mus trade los qhov 100 dollar koj tawm coj los trade kev lob uas 45 dollar ntawd no, koj trade kom rov qab laib kam nplai no. Ua mus ua los trade mus trade los ntev mus ntev los khum a lus tsis laib thiab, tseem trade ntev trade ntau, tej thaum ua rau yus yuam kev. Trade mus trade los 100 dollar ntawd no poob kiag lawm thiab, ces koj twb poob mus yog 145 dollar, 145 dollar 3 lab ntawm li nkaus. Ces ntawm no yog vib thim uas tsis xav kom sawv daws ua ib yam li ntawm no, xav kom koj tab koj lub phem zoo zoo es koj tawm tib npag xwb, tawm tib npag xwb, tawm tib npag xwb na yom. Yog tias koj yuav xeeb kam nplai koj yuav tsum tab koj lub phem tias koj yuav au kam nplai npaum no tau ib hnub, koj yuav khaws 5 dollar, 5 dollar ntawd twb yog 1 xees tawm lawm, 10 dollar twb yog 2 xees tawm lawm, 15 dollar 3 xees tawm, 20 dollar 4 xees tawm lawm a. Thiab koj yuav tsum tab koj lub paub mais ntev ntev os, koj yuav tsum tab koj lub paub mais tias lub hli no kuv yuav tsum laib npaum li no, lub hli no kuv yuav tsum kam nplai npaum li no, kuv yuav tsum rho tawm kom tau npaum li no mas nws thiaj li muaj kam nplai na yom. Ces ntawm no yog vib thi kas tab phem na. Ces qhov ntawd phab pais na yom. Ces cov nyiaj uas nyiaj cuav ntawm no, ua tag txog nyiaj cuav ntawm no na yom, ces kuv muab a thib pais pais ntau dhau lawm thiab na. Nyiaj cuav ntawm no koj muaj peev xwm muab coj los xyaum ua nyiaj tiag tau na yom. Ces cov nyiaj cuav ntawm no nws tseem ceeb. Yog xws muaj tias zaum no nws muaj 1000 dollar ntawm no, 1000 dollar ntawm no kuv yuav qhia rau sawv daws na yom, nyob rau thaum kuv los xyaum na, kuv yuav xyaum li no. 1000 dollar ntawm no mas kuv yuav tsis muab nyiaj xub los tawm nws ntau npaum li no, ces kuv yuav muab 1000 dollar ntawm no na yom, 1000 dollar ntawm no, kuv paub mais tias kuv yuav tsum muab nyiaj xub li ntawm uas 4 lab tawm es kuv yuav tawm nyiaj tiag li ntawm 200 dollar. Kuv yuav tawm nyiaj tiag li ntawm uas 200 dollar. Nyiaj tiag 200 dollar ntawm no ces nws twb raug yog 4 lab tawm lawm. Ces kuv yuav tsum muab 800 dollar ntawm no ua kom xiam na, kuv yuav tsum muab ua kom xiam, kuv muab qhais mus kom xiam na yom. Kuv muab qhais mus kom xiam na yom, kom uas 800 dollar ntawm no na, 800 dollar ntawm no poob mus na yom. 800 dollar ntawm no poob mus es kuv tseg 200 dollar ntawm no nyob na yom, muab nyob ua nyiaj tiag, vim tias kuv lub paub mais tias kuv yuav tawm li ntawm uas 200 dollar na, 200 dollar coj los trade khaws ib hnub yog 20 dollar, ib hnub 20 dollar. Toob thwm ntawm kuv, kuv yuav tawm li ntawm uas 200 dollar, ces kuv yuav tsum tau muab 800 dollar ua kom poob. Tiam sis zaum no nws nqis lawm na, zaum nws nqis lawm, zaum nws nqis ces nws noj lawm, nws noj ces nws nce ntau ntau li ntawm no ces kuv yuav rov qab ua zoo qub na. Ua zoo li qub na vim tias kuv tsis muaj nyiaj xub ntau thiab nyiaj kij ntau es kuv yuav tawm kom ntau ntau na. Ces puag ta ntawd ces kuv muab qhais mus ces nws kuj vim ntawd, vim tias nws tsis tau xiam na yom, qhov 800 ntawd, 800 dollar tim no nws tsis tau xiam na yom. Ces kuv paub mais tias kuv yuav tawm li ntawm 200 dollar ntawm no, 200 dollar ntawm no, kuv muab nyiaj kij kuv yuav tawm li ntawm uas 200 dollar, kuv yuav trade khaws ib hnub 20 dollar, 20 dollar ntawm no kuv yuav trade ib hnub no plaub zaug, plaub zaug no ces 20 los ham plaub ces kuv yuav trade ib zaug no khaws 5 dollar, tiam sis kuv yuav trade uas plaub zaug nyob rau ib hnub ntawd, ces kuv yuav khaws 20 dollar no, khaws 20 dollar ntawm no. Ntawm no mas yog uas vib thi kas trade nyiaj cuav ua ntej, xyaum nyiaj cuav ua ntej kom koj mas ncaws koj tus kheej a. Ces ntawm no no yom, zaum no nyiaj cuav xiam mus lawm, qhov nyiaj cuav xiam mus lawm na. Qhov nyiaj cuav ntawd ces kuv muab ua xiam mus yog 800 dollar xiam mus, ces zaum no tshuav yog uas 200 dollar lawm xwb ne. Ces nws zoo li kuv hais rau nej sawv daws tias 200 dollar ntawm no kuv tawm tib npag xwb a. Ces zaum no nws xiam lawm ces kuv muab ua npam tias 200 dollar nyiaj cuav ntawd yog nyiaj tiag na yom, ces kuv yuav mus li ib xwb ne, mus li ib xwb, kuv yuav muab qhais mus na, kuv muab qhais mus. Thaum kuv qhais mus ces cov nyiaj cuav saum no na yom, nyiaj cuav saum no nws yuav poob lawm a. Kuv yuav qhua nkees na yom, qhua nkees lawv hais tias maj mam muab koj cov nyiaj ntawd ua kom siab zus siab zus siab zus nws thiaj li muaj kam nplais na yom. Zaum kuv tau uas qhais los yog dollar, 1 dollar no yog 20 tawm txhiab 20 lawm na, 1 dollar no na. Nws ntau npaum ntawd no yog 1 dollar no yom. Ces kuv tau khais los lawm, kuv tau khais los lawm. Ces ntawm no ces yog vib thi koj xyaum nyiaj cuav ua ntej na yom, nws khais los nws win na yom. Ok, nyiaj cuav koj mus ib ces koj twb laib kam nplais los yog 95 lawm a, 95 lawm a. Koj qhov toob twg ces nws yuav yog qhov 200 dollar, qhov 200 dollar na yom, qhov 200 dollar a, qhov 200 dollar, qhov uas koj kam nplais los yog 95 a. Ces koj twb kam nplais los li ntawd lawm, ces thaum koj win li no ces koj rov qab mus ib xwb na yom, xwm mus na yom, kuv muab xwm mus ib na yom. Ces koj maj mam mus ib mus ib no kom kam nplais 5 dollar na, vim tias koj yuav khaws ib hnub yog 20 dollar na yom, ib hnub 20 dollar ces koj muab ham rau plaub zaug, koj yuav trade plaub zaug na. Koj trade plaub zaug ces koj yuav tsum tau khaws li 5 dollar tob ib zaug a. Kom sawv daws nkag siab li ntawd na yom. Ntawm no ces yog vib thi kas trade thiab vib thi uas kas dees nyiaj nyob rau no ne. Ces nws kuj yog ab thij npais li no kom sawv daws nkag siab me ntsis li ntawm no. Ces daim khib ntawd nws ntev ntev thiab peb mus ntxiv ib qho me me ntxiv na yom, ces kuv yuav muab tua ces peb mam li los kawm daim thib ob ntxiv na yom. Ces ntawm no ces yog vib thi kas dees nyiaj na yom. Ces peb los saib rau qhov uas VIP ສະມາຊິກ tim no na yom. Nyob rau uas hauv koj lub xov tooj ces nws yuav tsis pom li os. Ntawm no na, koj yuav tsum tau nkag rau peb kab dawb dawb na yom, peb kab dawb dawb uas nws nyob li ntawm no sub na. Ces koj nkag ntawd ces koj yuav pom na yom, qhov ສະມາຊິກ li ntawm no na. Ces koj los nkag rau qhov ສະມາຊິກ ntawm no na yom. Ces peb los saib ntxiv na qhov ສະມາຊິກ ntawm no. Zaum no ces kuv twb pawj lawm, kuv twb pawj los ສະມາຊິກ ntawm no lawm yom. Ces koj li ces yog tias koj tseem tsis tau pawj ces thab tuaj rau kuv na yom, ces kuv mam li pawj rau koj. Yog tias koj yog ib tug neeg uas xav kawm paub txog txoj kev kas trade thiab yog ib tug neeg uas xav xeeb team, xav xeeb team a, ces kuv yuav ab thij npais ntawm no kom sawv daws nkag siab na yom. Qhov ntawm no ces kuv yuav muab ua EP 2 na yom.